You ordered. Do you know that according to our contract, only 1 month left? Do you know that? Yes. You know that? Yes, I know. Now, you use that 1 month to order a machinery from China. When is it going to be here? 25th or end of the month, this month. End of this month. Yes. The time when we complete our contract, you bring a machine. Are you playing with us? No, we don't play. Why are you playing with us? lero pa Nyasa VoiceBox pamene nkhani zimakhala za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tikuonetseni kaklipi kena kamene kakuchokera mu dziko la Tanzania. Ku Tanzania, Nduna Yolemekezeka kapena kuti Minister of Public Works mu Chingerezi anali ndithu kuyendera ntchito zina kumeneko zomanga misewu, ndipo atafika pamalo ena anaona kuti ntchito yomanga msewu sikuyenda mmene iwowo ngati nduna komanso nzika za dziko la Tanzania zimafunira kuti iziyenda. Ndipo pamenepo ndithu anamulankhula contractor wa China amene anapatsidwa ntchitoyi kumuwuza ndithu kuti ayi nzika za dziko la Tanzania sizokhutira ndi mmene iyeyu akugwirira ntchito. Komanso nkhani yoti kuti ngati contractor amene yuyu sasintha machitidwe yake, nkhaniyo sithira pompo alemba chikalata chopita kwa kazembe wa dziko la China kumuwuza kuti ayi contractor wanu ochokera dziko lanu amene munatipangira ifeyo recommend kapena kuti munatiwuza kuti amatha ntchitoyi chatu akukanika, ndipo munthu amene yuyu timafuna kuti kutsogoloko ngati padzakhalenso ntchito zina asadzabwerenso kuno ku Tanzania chifukwa kuti ntchitoyo wayilephera. Komanso anamuwuza munthu amene kuti ayi dziko la Tanzania si munda wa munthu kuti mukhoza mangobwera ndi kumagwira ntchito mmene mungafunire. Tinagwirizana kuti ntchito imene iyi mugwire miyezi iyi koma zikuoneka kuti mukulephera. Ndi chonde anthu aku Tanzania si zitsiru komanso Tanzania si munda wanu kuti muzingogwira ntchito mmene mungafunire. Ndi kubwera kwathu ku Malawi izi ndi zimene zimafunika kuti nduna zaboma zikamapanga ma contract ndi ma contractors akunja asamachite mantha, adziwawuza kuti tinagwirizana zakuti koma iniyotu mukulephera. Taona posayidwa pa ndithu olemekezeka vitu biko mumba akuyendera ndithu masitolo osiyanasiyana kuonetsetsa kuti masitolo amene wawa sakupanga zinthu zimene ife ya Malawi zizitichita. Ndi zimenezi ndi zinthu zabwino koma mwina amene pake tikuzimene kuti ayi zabwera mochedwa. Achikha kuti mwina anayamba chaka cha 2020 achakwera atangolowa kumene mwina tibwezi pano Malawi tikuona zina bwezi mwina Malawi tikusimba loko. Mateni kalimodzi pa Nyasa VoiceBox kuti tione kuti nduna imene inacheza bwanji ndi contractor amene wa ku China mu dziko la Tanzania, ndipo akamaliza mutiwuza na Malawi kuti zimene zizi tatapanga kwathu kuno ku Malawi mukuona kuti dziko lino likhoza kufika pati. Mutiwuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. You ordered. Do you know that according to our contract, only 1 month left? Do you know that? Yes. You know that? Yes, I know. Now, you use that 1 month to order a machinery from China. When is it going to be here? 25th or end of the month, this month. End of this month. Yes. The time when we complete our contract, you bring a machine. Are you playing with us? No, we don't play. Why are you playing with us? We never play the games. You know, let me tell you, we Tanzanians and Chinese, we have a long time friendship. Yeah. You are distracting our friendship. Do you know that? Eh? You want to destroy it? No, we don't want to. Should I tell the bosses that you want to destroy our friendship? No, my friend. Why are you doing this to us? You have your money with us? You have our money? Yeah. We have our money. Why are you laughing? Why are you relaxing? Why you are not stressful? You have our money. Why? I always pass here on Saturday. I always pass here on Sunday. No one is working here. Do you know that Dar es Salaam now is with the highest traffic jam? Do you know that? Yeah. You know you are one among the reasons? Do you know that? Yeah. Now why are you relaxing? You have our money. You are out of time. You don't want to work properly. Why are you relaxing? So look, tell your bosses to come right here before end of this month, and I will write to the Honourable Minister of Foreign Affairs to make a diplomatic channel as well, to make sure that your bosses are here.
before end of this month. And I tell you, I will, if I am a minister of works of Tanzania, and you want any other job, I will not recommend you. You cannot do it. Yes, I will not recommend you. You have all the money. You have everything. You do not have enough staffs. You do not have enough machineries. You do not perform well. Poor performance. Namshauri wewe pia kazi imekushinda. Yes, kazi imekushinda. Tulikuwa tumalize lini na hawa? Mwaka gani? Mwaka huu. Maana yake sema mwezi ujao tunatakiwa tuwe tumemalizana nao. Mzee, tunawadai pesa hawa. Sikiliza, kwa nini hawafanyi kazi yetu? Wanalala usingizi. Watu humu ukipita muda wote pamelala, site imelala. Traffic jam kubwa. Ukitoka Tegeta ukiwa unakuja kote pamechimbwa. Wamefanya extension ya barabara, wamezuia kila mahala. Dar es Salaam hiyo ya kutokea huko haipitiki. Watu wote wanakimbilia barabara ya Mbezi chini kwa sababu barabara hii haipitiki. Wamezuia kila mahala na hawafanyi kazi yenyewe, hawafanyi. Sio hawa tu, hawa wanaishia wapi? Hawa wanaishia hapa Mwenge. Kuna wale wa kule na wafuata. Na ninyi hamtushauri, mmekaa mmerelax. Na wenyewe wanatuona sisi kama labda sijui ni shamba la bibi. We are not shamba la bibi. You know, it is not a place, you know, to do you, maybe, shamba la bibi ni nini kwa Kizungu? It's just nobody's property. Ah, it's like a nobody's property. We are not of that type. We are not of that type. When we decided to have this project, we knew what we want. And you are letting us down. China Geo. China Geo, a state-owned company. Why are you doing this to us? So, no country representative, no quality assurance manager, no work supervisor. You are just going as you want. This is not proper. We cannot allow that. No way. And look, my brothers, if you do not tell your bosses to come right here in Tanzania, I will do something very, very, very harmful. I will not allow that.